Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya di YouTube Masuk Channel, Lur. Kali ini saya ada di tengah sawah ya, tepatnya di Desa Merapen, Sumber Kejayaan, Mayang. Kali ini saya ada di acara cek soundnya MDR Audio. Ini untuk sound systemnya. Ini pendatang baru ya, MDR Audio. Dengan subwoofer CLA, custom semua. Untuk subwoofernya pakai 4 dan middle-nya pakai yang di sini ada 6 dan yang di sini juga 6. Low-nya 4 box dan middle-nya ada 8 tuh yang di atas ini. Di depan juga ada. Untuk spek-speknya kita tanyakan ke masnya saya sendiri nih ya, selaku yang ngurusi soundnya MDR. Gimana ini Kak untuk speknya dari MDR Audio? Untuk subwoofernya pakai speaker apa ini? Pakai Fabulous double magnet. Fabulous yang double magnet ya. Untuk middle-nya? Middle-nya Wisdom. Wisdom yang Neo. Yang Neo. W25010. Itu lur, untuk speknya yang Wisdom Neo W250. Dan untuk headnya ini pakai apa ini? Wisdom juga. Wisdom semua ya. Berarti Wisdom semua lur. DE 900. DE 900. Nah, ini untuk MDR ini pendatang baru ya. Gimana ini untuk acara karnaval, mungkin nanti ada yang ngejob, untuk harganya gimana ya? Bisa langsung ke saya atau ke camat. Ownernya ya. Ownernya lur. Monggo yang mau nyewa untuk Agustusan ya, mumpung spek baru ini, bisa dicoba nanti ya. Yang masih belum kebagian job, MDR siap melayani. Untuk boxnya ini garapannya siapa ini ya? Dodo Sputi lur. Custom semua berarti ya? Custom semua. Ini CLA apa F1? CLA. Untuk powernya ada di sini semua lur. Untuk powernya pakai yang SPL yang TD 30.000, ada 1 2 ya, 3. Yang ini apa ini? Kelas apa ini? Yang ini kelas GB. Kelas GB. Asli. Asli. Masih belum ada yang satu. Tapi sudah ready di jalan. PA belum nyampe. Mungkin nanti bisa nambah lagi ini. Dan untuk middle-nya pakai yang asli MD 4800 1 2 dan juga Wisdom AH 12004. Yang ini asli juga ini. Udah dipakai mungkin. Udah dipakai. Yang ini juga asli. Untuk low-nya 1000. Yang ini. Kenapa ini pakai power SPL-nya? Alasannya ini kenapa ini? Fan sama Blizzard katanya. Blizzard. Wow. Fan-nya Blizzard berarti ini lur. Powernya pakai SPL, tapi untuk boxnya pakai CLA ya. Nah, itu untuk info dari kakaknya saya ya, tentang spek-speknya MDR. Untuk speknya pakai Fabulous yang double magnet ya. Bisa untuk di battle ini guys. Ready katanya. Ya, kita lihat tampak depannya ya. Untuk kabelnya pakai NCR Audio. Garapannya Mas Dodo dari Sputi. Dan untuk penampakan depannya seperti ini. MDR Audio 8 box speaker. Middle-nya yang digantung ada 4 box. Yang double ya, MDR Audio. Ini custom semua. Ini Mas Denny Elektro. Mungkin ada yang mau ngejob karnavalan ya, bisa langsung hubungi ini Mas Denny Elektro atau yang ini lur. Nomornya ada di sini semua. Nah, ini ya nomornya ya. Oke, untuk
Aksesorisnya ada di belakang sana. Tadi ada Pak Haji ya keluar. Ini kesini diundang sama masnya saya sendiri, disuruh nge-review. Nah, ini untuk aksesorisnya pakai asli yang King 83D yang 8 channel. Dan untuk manajemennya pakai Paslab nih, bukan? Asli lur. 4.8. Ya itu lur. Mungkin bisa langsung request cek Sony. Oke, kita tunggu untuk cek Sony-nya ya. Ini penampakan dari MDR Audio.
daerah audio ya, seperti itu lur. Mungkin ada yang mau ngecop, langsung DM saya atau di nomor yang sudah tertera di banner-banner di depan ini ya. Dan untuk gensetnya pakai gensetnya punya ADR Audio, di support ADR Audio ya, spek Carnaval. Langsung digaskan lur, yang masih kosong jadwalnya, dan dicop. Oke lur, sekian dulu ya.